wey that girl dey call Mmesoma go forge result from Anambra State. Na that time I know say Nigerians, una no get head o. As JAMB just come outside say Mmesoma found guilty of forging result. Instead wey Nigerians go tackle the small girl for doing something wrong, they just face JAMB. Ah ah. This same JAMB wey snake carry 36 million, dem no see am. How dem take see fake result? Oh boy, JAMB shock. Na im dem say dem don launch investigation to see whether the girl lie. Na im JAMB come outside. Mmesoma found guilty of forging result. She needs to tender unreserved apology and go for character class. Na Nigeria say no shaking now. If Mmesoma don dey found guilty and want to apologize, INEC chairman make e first apologize to us first. JAMB come dey wonder wetin concern INEC and this result.